Iterum salvete sodales, Lixmus praecertis colis de aetatibus latinarum litterarum, et est eduabus aetatibus ut accuratius dicam, quarum prima fuit illa aetas robustissimas ante litteras, in qua nullae litterae paene fuerunt, uno excepto apio Claudio, qui videtur edidisse et carmina et oratione saluta scripta. Succedet ea aetas, quae est vere litteraria, quam ad modum pauca supersum, ea est aetas robusta, quae incipit a Livio Andronico, qui primus ad imitationem graecorum poetarum, docuit fabulam, tragoidiam sive comoidiam, deinde etiam epici terminis fundamenta licit, eo quod Odusseam Latine translit, hic non necesses omnia nomina iterum nominare, hic pervenimus usque ennium et catonem, qui de quo nunc picturus sum restant autem, hoc loco comoediae integrae plauti et terrenti, id quod antia desideramus, ex hac aetate supersunt vera opera poetica et unus liber prosa scriptus qui est catonis de agricultura. De quo nunc dicturus sum. Sumus igitur in capite decimo sexto, quod vos credo hoc legite megum, orationis solutae, id est prosaicae orationis, idem est Cicero semper dicit oratio numeris soluta, pleniore nomine, posteri etiam oratio prosa, sit oratio prosaica. Orationis solutae, quae eo tempore viguit, pauca extant exempla, plurima sunt fragmenta, in qua unus idem est atque ut nemo alius, id est unus excellit Marcus Porcius Cato, a censura, quam exerguit hoc anno, censorius vocatus, vir dignus qui Latinae prosae quasi pater dicator. Id quod de Appio Claudio Caeco dicere vix possumus, et Appius Claudius fuit quasi avus Latinarum, aut prosae Latinae, avus, nunc est pata. Omne enim hoc literarum genus, id est prosae, tractavit, edidit, primum, orationes forenses, quas in foro habuit, contexuit historiam, quod nemo antea, etiam de disciplinis aliquid elaboravit. Disciplinae sunt variae artes, quod nos dicimus sachbuch, fachprosa, si, id quo gefecit, und nobis unum opus de agricultura integrum servatum est. Primus liber prosaicus qui ad nos pervenit, singulare testimonium vetustae latinitatis. Scripsit etiam, iscato, libros ad Marcum filium, qui filius egus erat, ibi etiam docuit de re militari, de rhetorica et de medicina. Pergamus, quae omnia fecit, scidigit Cato, ad imitationem scriptorum graecorum, quorum tamen contemptum praese ferrebat. Voluit videri maximus inimicus graecarum literarum, multa extant testimonia de hacri. Dixit enim illos graecos nequissimum et indocile genus. Nequissimum, nequam, nichts nutzit, nequissimum genus. Et dixit etiam, quando ista gens suas litteras nobis dabit, omnia corrumpit. Sigeit, holy. Maxime autem,
oderat medicos graecos. Dixit, omnes medicos graecos inter se conjura visse ut romanos necarent. It's Greek, it's weird, it's Greek. Et id autem facere mercede honorar. Mercede id facere ne romani intelligerent. Urs vidit cato. Incredibile videta, se talia, scripsi, se tamen, nemo dubitare potest, quin graecorum scriptas satis diligenter ipse perlegeris. Quant op Pergamus, quant opere autem, traditam a graecis artem rhetoricam despexonit, docent eius notissimae sententiae, ha sententias inculcate animis, debitis perdiscere. Primum est, orator est vir bonus, dicendi peritus. Id est mores sunt spectandi in oratore, non ars, et apportet iteram etiam ad esse usum et exercitationem debit esse paritus, sed non necesse est noscere illa omnia praecepta artis rhetoricae qualia graeci doctores docuerunt. Hoc est primum, valde laudatum, a Quintiliano postea, de inde etiam notius remtene verba sequentur. Nihil potuit dicere brevius hicoque dicit artem esse superfluam remtene, de inde verba sua sponte veniunt quod postea Goetheus in Faustio imitatus est. Und wenn's euch ernst ist, was zu sagen, ist nötig, Worten nachzujagen. Si serio quid dicere cordi ist, nonices est verba occupare. Quod verbis opus fuit Goetheo ut haec digeret, cato haec omnia, quatuor verbis, ingeniosus homo. Windi candi et vitae probitate. Testantur et fragmenta plurima orationum sunt ferre ducenta fragmenta et multae in judiciis victoriae quatragies quater accusatus semper absolutus est. Incredibile videtur. Semper absolutus est in judiciis. Notissimum ex eius dictis est sane illud ceterum censio Carthaginem esse delendam, quod vos omnes nostis, sed id tantum ad graecis verbis nobis traditum est a Plutarcho, qui optimam vitam de Catone scripsit, quam vobis maxime commendo potunc verum melius cognoscat. Nunc ad proximum caput, ad decimum septimum, maximum autem gloriam in litteris eum eruit, quod primus latinam historiam scriptit. Scilicet origines septem libris. Nam qui priores hoc opus id est historiam attigerant, ut mostis fatasse Quintus Fabius Pictor et Lucius Quincius Alimentus, graece id fecerunt, ut a graecis potissimum intellegerentur. Voluerunt enim maxime ea defendere adversus calumniatoris, quae Romani fecerant in bellis punicis, quae orbiterarum non ad modum grata erant, ea voluerunt defendere ut omnes cognoscerent iure Romanos egisse. Id autem non potuerunt facere, si, aut non potuissent, ut melius dicam facere, si Latine scripsissent, quoniam Latina lingua angustis finibus Italiae conclusa erat, graeca autem ubique in orbe terrarum legebantur, necesse igitur,
erat haecfuit, causa, cato igitur, non scripsit arbitrarum, sed suis civibus, tantum odo Romanis eva causam Latine. Titulus autem, nun Pergamus, inde intelligendus est, quod post acta regum, vae fuerunt in libro primo, in libro secundo et tertio, omnium italicarum civitatum originem explicavit. Deinde bella punica duo et quae secuta sunt ex possuit. Videtis tantum modo ad hos duo libros pertinebat titulus. Nam hi maxime novi erat. Priorum scriptorum historiae Graecae scriptae ad solam Romam spectaverant, cato autem omnem Italiam complexus est. Absolvimus ut videtis scholam tertiam, et iam transitum facimus ad scholam quartam. Dur caput est duo devicesimum. Inter Catonem et Cicaronem, qui publicae dicere coebit inter anno 81, interiacet media quaedam aetas, equa nulla nobis litterarum monumenta integra servatum sunt. Hic nihil extat integrum servatum, hic alic sunt comoediae, et Catonis libor hic iterum nihil. Haec tempora fuerunt ut fortasset hostis turbulentissima discidium inter plebes et nobiles, inter plebem et nobiles, seditiosi tribuni tum fuit illa corruptio morum post Carthaginem scilicet delitam quam deplorat Sallustius. Pergo fuerunt tum autem ut tempora tulerunt oratores nobilissimi ut Gracchus uterque, id est Tiberius et Caius, qui fuerunt tribuni plebis, postea, aetate postea, Lucius Licinius Crassus et Marcus Antonius, quos Cicero audiebat et admirabatur. Eos enim Crassum et Antonium primas pardes agere voluit in suis libris de oratore scriptis, ut eis qui tum maximi optimi oratores fuerent, quamquam doctior pudabatur Crassus. Pergamus, nunc, ad rem gravem venimus, institutio oratoria autem tota graeca erat. Id est, erat privata quaedam institutio per doctores sibi rhetores graecos, qui non solum praecepta artis rhetoricae graece docebant, sed etiam curabant ut exercitationis declamandi graece fierent. Dicimus de declamatione, quid est declamatio? Declamatio graece est melete, id maxime de metis scire, nam omnes Romani meliore loconati didicerant declamare. Haec erat exercitatio necessario, haec est oratio ficta aut judicialis aut deliberativi generis. Exemplum generis judicialis est Orestes ultionis causa matrem suam necavit. Nunc? Haec est materia, thema, nunc, accusate eum, defendite eum. Haec est declamatio, accusare aut defendere Orestes. Aut, Alexander Magnus vult navigare trans oceanum. Magna res, magna expeditio trans oceanum, nunc, suadete, dissuadete.
Ergo, afferentur causa. Haec est declamatio, sed hae omnes, cae declamatoris per totam antiquitatem semper fiebant. Inventae ac Graecis, omnes Romani quicumque in Republica versabantur didicerant hoc modo declamare, sed haec omnia fiebant Graeca lingua. Unus ausus est, qui est vicuit Plotius Gallus, initio primi ante Christum datum saeculi, Gallus, Plotius Gallus, ausus est apparire scholam Latinorum retorum, sed ea valde displicuit censoribus et florere inde non potuit. Pergamus, in historia, eminuerunt post Catonem scilicet Sempronius Asellio et Coelius Antipater, qui elocutioni magis quam alii studebat. Asellio primus scripsit historiam sui temporis, non praeteri temporis. Coelius Antipater autem id novum invenit, ut sibi excerperet, et tota historia unum bellum, scribit bellum punicum, ut id accuratius describeret, nos eum appellamus patrem der historischen Monographie, sic haec vox non extat apud Latinos. Aut Romanos, is Coelius Antipater valde laudator a Cicerone, quod ut Cicero ait maiorem sonum adiderit historiae, id est omnia eloquentius et copiosius dixerit, quam priores quos Cicero despicit. Pergamus, poetarum, tum longe ingeniosissimus videtur fuisse Gaius Lucilius, audite, eques Romanus, hoc est memoria digna, nam omnes illi poetae, quae antui antia fuerunt inda Livio Antonicus, errant semper, omnes errant humili loconati, liberti plebei, plurima pas erant peregrini, non nobiles cives, hic primus est versatis nobilis. Lucilius, qui opus saturae, disatire opus saturae, ab enio incohatum, iam enius scripserat saturas, sed alio modo, ab enio incohatum ita novavit, ut in carminibus viros principes reprehendere auderet. In apud enium saturae erant carmina mixta, farrago variorum carminum. Sed Lucilius id adidit, quod nos quoque appellamus caracterem satiricum, das satirische. Id est illud, quod est mordax, acerbum, vituperationi, reprehensioni, captum. Id maxime adidit Lucilius fortasse imitatus illos veteres poetas comicos graecos, de quibus iam dixi. Pergamus, tragoidiam perfecisse dicitur, io tempore scilicet, Lucius Accius. Ante etiam Pacuvius erat imitator Sophocles, sed Accius omnium tragoidorum optimus videbator. Absolvimus iam caput duo deviquisimum, et nunc ad gravissimam partem pervenimus, scilicet undeviquisimum, quae sequitur aetas iure ab uno homine nomen accepit, ut aetas Ciceroniana dicatur. Nun aurea aetas, quoniam aurea aetas, etiam comprehendit aetatem Augustam, sed aetas est per se aetas Ciceroniana. Nam Marcus Tullius Cicero non solum ferre omne genus literarum attigit, omne genus literarum paene, sed etiam civitatem regere volvit. Volvit
primas partes agere semper in republica, et quod ei praecipue duobus temporibus condigit, primum anno sexagesimo tertio, quo consul fuit, et Catilinae coniurationem ut nostis repressit de inde annis quattragesimo quarto et tertio, ubi senatus et Octaviani ex ergitus contra Antonium concitavit in felici eventu. Pergamus, quare si orationes ex cibias, tum denique, tantum io tempore, tum denique scribendo vocavit, cum in republica parum proficere posset, quodiam aliitum dominabantur. Orationes ille omnitempore vitae suae semper et habuit et editit, philosophica autem et rhetorica scripsit tantum non nisi cum status rei publicae ei parum prosper visus est. Pergamus, ita ante annum octogesimum primum, quo sulla dictator judicia restituit, antea fuerunt tempora turbulentissima Romae, tum autem sulla restituit judicia, ergo ante eum annum scripsit libros de inventione, inde ab anno quinquagesimo quinto, quo Pompeius Caesar Crassus dominabantur, qui vocantur tres viri, nos solemus vocare tres viros illos, ipsi id non solebant. Ergo in ab eo anno confetit dialogos, platonicos dialogos, scidicet de oratore, de republica, de legibus. Inde ab anno quattragesimo sexto, Caesare dictator, scripta rhetorica, et philosophica plurima elaboravit. Haec igitur ut videtis sunt tria tempora quibus Ciceroni otium erat ad scribendum. Bellum civile ante sullam dictatorem, ubi nulla fer judicia fuerunt, dominatio triumvirorum quos digimus, de inde Caesaris dictaturum. Mirumst quantum ex igois his temporibus editum. Pergo, perierunt autem eius poemata, quamquam multi versus etiam ex poematibus sive carminibus eius servati sunt, notissimum fuit epos quod scripsit de consulatu suo tribus libris, quibus simul volvit esse et Achilles et Homerus, eodem tempore et Achilles et Homerus, si ipsum genebra, quod nemo antea nec quisquam carve vix quisquam postea ausus est, tanta erat in illo confidentia sui, ea carmina ridebantur propter paucos versus infeliciter factus, sunt enim ex magna parte optima, sed non nulla fecit ridicula, ut notissimum est illud, cedant armatogae, concedat laurea linguae, concedat laurea linguae, id est imperator ipse qui laurum meruit suis triumphis, non tantum valet quam orator lingua sua, concedat laurea linguae, hoc valde displicuit inimicis eius, et etiam magis ridebatur propter homoio teleuton, o fortunatam natam me consule Romam, o fortunatam natam me consule Romam. suo consulato dicit Romam denique natam eset et ridiculum erat illud, fortunatam natam me consule Romam. Veteres omnes reserunt. Juvenalis dixit, si sic etiam suas Philippicas orationes scripsisset, numquam obiset, numquam obisus esset, tamale scripsisset. Videtis hic duos libros, quos vobis maximi commendo, jucundissimus est Otto Plasberg, Cicero in seinen Werken und Briefen,
et diligentissimi scriptus est. Matthias Gelzer, Cicero, ein biografischer Versuch. Ego quoque parvum ex igum librum scripsi de Cicerone, quem fortasse inspigere juvabit. Pergamus est caput vicesimum, maximae admirationi orationis eius semper fuerunt, quae ferre quinquaginta numero servatae sunt. De quibus quintilianus dixit Ciceronem non esse hominis nomen, sed eloquentiae ipsius nomen, nunc quoque eos homines Italos qui sunt dissertissimi appellamus Cicerone. Cum eloquentia eos nomen, semper conjunctum manebit, sunt autem sex volumina in editione Oxoniensi, sex volumina oratione. Pergo sunt autem e maiore parte judiciales, gerichtsreden, judiciales, quarum plures, major pass, plures in judiciis publicis, pauciores in privatis, scilicet judiciis habitae sunt, ubi Cicero peritia juris civilis excellit. In publico judicio animat vertitor in scelera, ut homicidium repetundas ambitum. In privati hic hoc fit quasi rei publicae nomine ermo causam appellantur judicia publica. Nos dicimus criminalprozesse aut strafprozesse cederae, quas nos dicimus zivilprozesse aut privatprozesse in eis in der singulos cives de jure disceptator. Ordo judiciorum in utroque genere et in privatis et in publicis judiciis idem est, primum accusat accusator, de inde defendit defensor, aut melius dixeris defendit patronus, sic solet dici, postea testes interrogantur ad uabus partibus tum judicant judices. Pergamus, ceterae, quae ad rem publicam spectant, partim in senatu, partim ad populum dictae sunt, fortasse mi remini, quod sit in senatu, sit ad populum, it's in senatu, id est dicitur eamob causam, quoniam in senatu senator quisque a sua sede ad ceteros qui circumsesunt dicit. Erga est in senatu, in orationibus publicis autem, ad populum, hic loquitur dicit orator, inde a rostris adversus auditores suos. Ego ad auditores ad sodales, loquor non in sodalibus. Quoniam est certus locus pulpiti, unde mihi dicere licet. Pergamus, inter has notissimae sunt orationes in Catilinam habitae, et Philippicae in Antonium. Judicialium orationum quasi regina putator oratio pro Milone habita, quam tamen aliis verbis scriptam editit quam dixerat. Milo qui erat amicus Ciceronis, optime de Cicerone meritus, Clodium occiderat crudelissime, sine dubio. Cicero eum defendit, quasi coartum si videbat, poniam amicus eius erat, eum defendit ita ut arguret Clodium insidias fecisse Miloni, eum ab causam Milonem vim vi repulisse. Simul autem affirmavit id fuisse e republica Clodium tandem aliquando occidi. Hoc judicio
bei Clodianae, id est amici Clodii, qui Martius erat, valde clamoribus suis gigronem disturbabant. Ita ut non sua solita constantia dicere posset, sed Saepius degredi de proposito consilio coga retor. Eam igitur orationem, postquam Milo iure damnatus est, eam orationem sic erre nolebat, sed meliorem orationem editit, qualis fuisset si libere ei dicere liquisset, mise ergo meliorem edit orationem, quam postea Miloni misit, Milo erat exul Massiliae, ut damna omnes damnati in judiciis publicis scilicet, erant exules, carebant civitate Romana, erat igitur in Gallia, in Massiliae, et Milo notissimum dictum Milonis, quod prescripsit ac egeronem, a legi tuam orationem pulcherrimam, benefecisti quod hanc orationem non habuisti. Quare? Quia? Si sic dixises, non ego possem frui optimis piscibus Massiliensibus. Buia beus. Allora. Hac est notissimo. Non voluit Cicerone vituperare. Okay, sentame. Cum eironeia scripsi. Ubisumus hic. Pergandum stita. Ceterum juventutis causa suas orationes publicavit. Juventutis causa? Saepe it dicit Cicero, ideo se scribere orationes postquam habitae sint, ut adolescentes habeant bona exempla dicendi, aut exempla bene dicendi, neque omnes Cicero orationes editit, sed minorem partem, scilicet eas quas optimas credaret. Pergamus, excelebat autem, in elocutione praesertim duabus rebus. Ut ego puto. Primum copia. De inde compositione verborum. Copiam etiam Caesar in Cicerone Maxime laudavit. Ait eum esse principem et inventorem copiae. Nivine altia copiose. Dixisse, quid est copia? Abiit? Hoc est non est copia, abcet, abiit, escesit, evasit, erupit, haec est copia. Quam dico, quam digo nos vexabis, Catilina? Non est copia, sed quam digo, quos vedantam utere, Catilina, petientia vostra, quae finem sese frenata jactabit audacia? Und Ceterae, haec, si ter, eadem sententia, ter iterator, haec es, Ciceroniana illa copia, nemo potuis tot verba invenire, quod Cicero, sed id valde admirati sunt homines eo tempore. Nobis id multo facilius est, multis verbis idem dicere, quoniam Cicero antea, viam iam praeparavit. Aliud est, difficilius est, dicere quaesit ars in compositione verborum, paucissima dicam, compositio verborum pertinet praecipue ad duas res, primum ut magnae periodi fiant, ut non singulae sententiae inter se coherent, sed id omnia uno magno ambitu, qui potest fieri e pluribus sententiis, aut enuntiatis, non debet esse unum enuntiatum, una sententia pluribus, sed debent es inter se coherere, haec est ars periodorum, in Cicero maxime imitatus est Isocratem oratorem, de inde ars compositionis verborum est in numeris, praecipue in clausulis,
Vos quidanda puter Caterina patientia nostra, tam pam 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 pam, criticus plus pondeus, haricat obstima clausula, quae magnopere placuit Romanis et Italia, et cicero ut nemo ante eum quantum scimus. Ex fragmentis videmus niminem ante eum hanc artem clausularum sic colu. Pergamus ad in capite sumus vicesimo primo. Cicero, ex antiquis oratoribus ferre unus est, qui etiam scripta rhetorica editit, non solum orationes, sed scripta rhetorica. Demosthenes sumus erat orator, sed nihil scripsit de arte rhetorica, orationes abuit. Aristoteles acutissime doceva de praeceptis artis rhetoricae, sed num Aristoteles umquam in rostris fuit, aut in judicio, aut per patronus aliquem reum defenderet, non audivi. Ergo, hoc maxime novumst in Cicerone, quod et sumus orator erat, et sumus rhetoricus, ive sumus rhetor. Atque in Libris de Inventione, primam partem artis oratoriae diligentissime pertractavit. Nostis fortasse artem rhetoricam equinque partibus constare, quam prima est inventio, de inde dispositio, qua cogitata digerimus, elocutio, qua verbis ornamus, memoria, qua memoriae infigimus, et actio, qua agimus, et verb, et ore, et manibus. Haec Cicero igitur in his Libris de Inventione incohavit totam artem rhetoricam, sed tempus tum defuit ad caetera persequenda, tandum modo inventionem absolvit. Ad quos perficiendos omnium rhetorum scripta, quae antea fuerint, se legisse et inde optima quaeque elegisse gloriator. Omnia quae antea fuerint, quod nemo credit, excepto me. Et sunt qua, et quod vomis nunc diligentius probare, no, sed mi verum esse videtur, comparat rationem suam ei quam adhibuit pictor Zeuxis. Zeuxis pictor iussus erat picturam facere formosae Helenae, notissima femina est. Formosa Helena, ergo quae rebat aliquot exemplum inter puellas mulieres suae aetates, nulla mulier talis erat ut par esset formosae Helena. Ergo debuit excogitare sibi aliquam Helenam, minime voluit. Magnam copiam mulierum congregavit, de inde ex una quaque ea quae optima erant elegit. Hic placet crus, crus Helenae, brachium bonum, papilla optima, colum placet. Sic ex singulis mulieribus collegit sibi suam formosam Helenam. Hanc ait Cicero rationem ego in rhetorica secutus optima quaeque ex omnibus sibi ex cerpes. Pergamus, Libri autem, de oratore scripti, longe aliud propositum habet. Hygenim, dum Crassus et Antonius, omnes quinque partes rhetoricae tractant, inventio, dispositio, cetera, Cicero maximi probare studet, oratorem perfectum, neminem esse posse, nisi qui omnibus artibus, in primis philosophia, per politus sit. Id non sibi excogitavit Cicero, sed id usu ex usu suo didicarat, eam ob causam semper se vincere in judicis,
et cateris in deliberationibus quod philosophiam didicisset et acutissime de una qui quaque re judicare potuisset, accusat autem maxime philosophos quod se ab arte, quod ab arte rhetorica recessissent eamque totam rhetoribus requisit. Hoc esse discidium linguae atque cordis, quod esse valle perniciosum. Pergamus in ultimis scriptis aute, bruto et oratore, se defendit adversus oratores atticos, qui dicebantur. Non veri illi oratores attici, qui apinc aliquot saeculis fuerunt, sed novos quostam oratores, qui se se appellabant oratores attici, quasi similes Demosteni et Lysiae. Quorum princeps Licinius Calvus erat, amicus Catuli, ei enim videbant et recte videbant Ciceronem eo differre a veteribus illis oratoribus, quod nimius esset in copia verborum et in arte rhythmi, qua erant praecipua in Cicerone. E adversus eos igitur se defendet Cicero, Pergamus, hic ipse nova praecepta adit rhetoricae, dum de tribus generibus dicendi tenui medio gravi disputat. Iam veteres rhetores, em semper eos dico qui disputant de arte rhetorica, non oratores, sed rhetores, veteres rhetores distinguebant inter genus tenue und genus humile, genus magnum grave vehemens copiosum, et genus medium sive modicum, eo quod in humili genus paucae essent figurae verborum parvus ornatus maximus autem ornatus in genere vehementi. Cicero autem addidit unum quod novum erat und comprobaret bonum oratorem simul omnibus generibus udi debere scilicet humile genus pertinere ad docendum instruendum, medium ad delectandum, grave ad permoventum. Debet autem orator et docere, et delectare, et permovere, sic doce Cicero, sic etiam postea Augustinus, doctor Ecclesiae, docuit, omnes praedicatores debere, docere, delectare, permovere. Ergo, eam causam, neces est oratorem non uti uno genere, et accusat illos oratores atticos, quod uno genere scilicet genere humili. Det plura de his rebus dicere hodie non licet, nam ad ultimum caput prae properamus, philosophiam Cicero primus Romanorum scriptis atticisse videtur, cuius parva sunt vestigia iam in libris de inventione, ferre eodem autem tempore quo Cicero etiam Lucretius ut nostis philosophiam coepit accredi. Ad cuius, scilicet philosophiae, studium eum excitaverat maxime Pilo, qui anno duo de nonagesimo Romam venerat, de quo Cicero dicit totum me ei traditi. Totum me ei traditi. Sic eum rapuit ille Pilo. Pilo caput academiae platonicae, unde Ciceroni perpetuus Platonis amor permansit. Neminem e philosophis tant opere veneratus est Cicero quam Platone. Malo cum Platone errare, quam cum Ceteris virum sentire, aliquanto dixit.
imitatus est autem praecipue in dialogis illos platonicis ut de oratore de republica de legibus. Nec tam illius dogmata id est sententias principales amplectebatur ut doctrina idearum immortalitas animi quae dixit de statu perfecto rei publicae, sed pilonem secudus magis rationem illam socraticam, rationem illam, debeti scriba, illam, non illam, magis rationem illam socraticam de omnibus dubitanni. Socrates, qui magister Platonis furat, nihil procerto affirmare audebat, sed omnia semper in dubium revocare studebat. Homines autem cogebat, fateri itse se nescire, quod se scire credi dissent. Unde illo dictum scio me nescire. Id Cicero, cum iam in libris de inventione scriptis profitetur, ibi hanc sibi ponit legem in totam vitam ut nihil umquam procerto affirmet semper de omnibus dubitare paratusit, quam rationem nos appellamus skeptic, skeptic haeces academische skepsis, tum in plurimis illis scriptis quibus senex omnem philosophiam graecorum comprehendebat. Anis, ut videtis, quadragesimo quinto, quadragesimo quarto, quae quasi encyclopaedia philosophiae, et libros logicos, et ethicos, et physicos habuit. Haesunt tres partes antiquae philosophiae. Prima est logicae, pars rationalis. Omnia quaes, vae nos quoque appellamus logic, huc pertinent, sed etiam ea pars quam nos appellamus erkenntnistheorie, qui quomodo doctrina aliqua ut cognitio comparari possit, id quoque pertinent ad logicaen, de ea Cicero agit in libris academicis. De inde tractat secunda pars philosophiae est ethicae, prima, logicae, secunda ethicae, latine pars moralis, hanc vocem Cicero invendit, pars moralis, ethic, moral. Hodie saepe distinguito inter ethic et moral, sed non est differentia, si veterem constitutine spectamus. Ethic, huc pertinent de finibus bonorum et malorum, et pertinent etiam Tusculanae disputationis. Tertia pars autem est physicae, ut rectius dicam, physicae, pars naturalis, hoc pertinent, quid, Cicero, de natura deorum. Voniam, dicunt pars rerum naturae, ergo pertinent ad physicam, de divinatione, conjuncta cum theologia, et tertia tertium est de fato, res maxime physica. Hodie a physicis valde de hac re disputator, non omnia certa quadam, ut nunc dicunt, causalitatis lege fiant, veteres causarum nexu necessario constituta sint, sic veteres dicibant, id pertinebat ad physicam, et Cicero tractavit uno libro qui est optimus de fato. Si additum quaeritis ad Ciceronis Philosophica, duo libros vobis commendo, Thaddäus Jilinski, Opus Aureum, Cicero im Wandel der Jahrhunderte, vetustum sed minime obsoletum, et eaquae scripsierunt Gavlik Görler in die hellenistische Philosophie. Proxima scola dicemus de eis qui praeter Ciceronem aetate Ciceroniana scripsere.